Iha ema na'in 11 ne'ebé mak tribunál pronunsia ka deside ona, sira sei fó fali kompensasaun osan ne'ebé durante sira simu ba kofre do Estadu. Husi ema na'in 11 ne'e, ema ida sei fó fila fali 31 mil. Ema na'in 10 sei devolve fila fali ba kofre do Estadu, kada ema ida 27 mil. Entaun, hakarak aproveita apela ba hotu-hotu, di'ak liu lalika inventa sasán, tanba lei sei tuir hela ita. No lei mak ninin ho rohan ikus liu ba justisa ba sidadaun hotu-hotu. I hakarak informa, iha señór ida, desizaun ne'ebé tribunál halo ho ninia númeru NUC 0070, ne'e, ida-ne'e mak deside ohin ha'u hato'o tiha ona katak desizaun ne'e hasai iha loron 13 fulan Janeiru 2025. Agora, iha mós ema balu ke sira hakerek iha ne'e katak tinha sido detidos previamente pelos militares da Indonésia entre 24 de agosto 90 até 30 de agosto 99, nos vários sucos de Oekusi, que nunca existe iha tempu ne'ebá hanesan ne'e. Ne'e tanba saida? Ne'e falsifikasaun. Tanba dedikasaun eskluziva ne'e lei ne'e hatete dehan detensaun sira, kastigu sira, maka tama ba eskluzividade. Entaun ita inventa ke ema testemuña sira halo, ikus mai tribunál hasai desizaun katak lae. Detensaun sira hanesan ne'e nunka pernah akontese iha ne'ebá. Maibé akontese tiha ona. Ne'e tama hotu iha kategoria falsifikasaun no ba territóriu tomak. Se responsavel sira ruma mak hakerek iha ne'ebá tanba ema ne'e família ho nia, ou tanba ema ne'e partidu hamutuk ho nia, mak nia hakarak falsifika hodi ajuda inventa ninia detensaun sira hanesan daudaun ida-ne'e, ninia kastigu sira hanesan daudaun ne'e. Rezultadu ikus mak sei hasoru hotu lei no tribunál, i desizaun ikus mak ohin ha'u temi uluk ona. Saida de'it mak nia simu hosi Estadu, sei devolve hotu ba Estadu, i nia ba kadeia. Ne'e mak lei haruka. Ema hotu-hotu hanoin dehan lei ne'e foin iha 2024 ne'e alterasaun, maibé lae, ne'e artigu sira orijinál hosi lei númeru 3 2006 mak ne'e hela. Ne'e ita la book, ne'ebé hotu-hotu husu atu kontribui ba prosesu ida-ne'e, para bele fó solusaun ba problema ne'ebé veteranus ema barak, públiku tomak, povu tomak, foin-sa'e sira hotu dehan veteranus tanba saida mak barak ida barak no la hotu-hotu hela de'it. Ne'e ha'u hanoin preokupasaun públiku tomak no hakarak aproveita fó sai ida-ne'e para ita-boot sira hanesan média bele anunsia ba públiku atu mai oin, karik sé mak hakarak tama ba ida-ne'e, ho kuidadu no atensaun, di'ak liu mak lalika koko atu inventa sasán iha rai ida-ne'e, tanba Timor ne'e ki'ik. Hatete buat ne'ebé loos, hatete ita-boot nia partisipasaun, se kastigu karik tenke hatete loos, tanba ema barak dun todan ba Kodim, Koramil, SGI, i hotu-hotu, la'ós la kastigu hotu lae, ema ita-nia povu ne'e barak sofre mós ba ida-ne'e, kastigu duni, ema losu liman kuku na'in kuku ita haree. Maibé seluk ne'ebé la pernah simu ida-ne'e, lalika inventa katak nia mós simu hotu, tanba ho objetivu hakarak hetan osan, ida-ne'e mak dedikasaun eskluziva tuir lei haruka, ne'ebé di'ak liu favór ita lalika halo buat sira-ne'e. La'o tuir buat ne'ebé mak iha. Lei klaru, ko'alia kona-ba partisipasaun ba rekoñesimentu diploma ka kondekorasaun, no dedikasaun eskluziva ne'e mak lori nia ema ne'e indivíduu ne'e própriu ba pensaun, maibé dedikasaun ne'e to'o ka lae, tuir lei haruka, tinan 8, tinan 14, tinan 15, 19, no tinan 20 ba 24. Pelumenus ida-ne'e mak hakarak aproveita informa ba públiku.